Telimura blog by Khobjak Waksiman Kamini Takhok Sumen Debormani Sajala Jakong Hamya Lama Hemoi Tongjago Khiang Bayang Khayoi Bini Nok Nukhungbo Hamya Sonbulai ba Hlabjak Berani Wani Bera Tongkho O Somen Debormani Sajala NS Deborma Bo tini Yakong Yaksabai Hemoi Toman Bagai Koktum Tumara Nogoi Bono Mangplio Tisana Nangkha Belai Mokti Kalaijak Khayokjak Otakhok Bono Chopachu Rikhe Hamnai Sathai Kalayo Chini Tipra Sarok Maya Ganang Rok Kebo Draksawi Rang Khibiyo Kebo Chok Nungoi Rang Khibiyo Kebo Tit Thungoi Tas Thungoi Rang Khibiyo O Rang no Tipra Sarok no Chopachu Khlai Rike Hamnai Hinai Wansogo Tai Kha Kao Bini Nok Ongkha Hatai Kusuk O Hatai Kusuk ni Sibo Okhori Phaijago O NS Deborma Lama Hamya ni Kaisa Belai Nangjak Watirok Phaike O Lama no Boma Heke Okhor Phaikya Jakong Jaksa Sikri Bini Kusuk Hasakiye Hemjago O Lama no Gelai Thangke Waisa Bai Thangnai 150 foot Tolawo O Takhok NS Deborma O Lama no Hemoi Bo tini tisono Phaijago Tai Bhaya Bondu Bai Thunglainani Phaijago Khakayo Lokorong no Kisa Chopachu Rike Hamnai Hinai Tai Tipra Hapangbo Chopachu Rike Hamnai Hinai O NS Deborma Takhok no Bini Nukhung Gobo Kisapon Chopachu Sarkarne Trop Theke Maya Hinai Kotuma Kok Kasai Phaikya Bini Ration Card Ongkha Antodoy Takhok Somen Debormani Haifonose Kisasuk Sarkarni Chopachu Maya Hinai Bo tini Koktum Thumnai Rongno Sawi Khanareka Haini Bagai Bo Lokorongno Chopachu Sanka Tai Sarkarong Chopachu Sanka Nini Cherai je Yakong Maya Oman Rogle Bufurunjara Rok Ongkha Mane ang makai asa jorman no amakai yakung biasa maya tika. Boyos Oktabo Busurong Kana Kana sara sar bosor. Bono School of the Boti Khaika Boti khaya mane ko paradog tuition khairi tonota boti ro yaku. School to. Hingke O Cherani Bata Eba Bikalangorong Bata Rok Madi Manka Maya ko kun maya. Kun Sarkarni Dai Dabi Maya Maya ko. No emni ke sarkarong no application rika o je bata yakong maya rong ni bata rong bagai Mane riyaku mane singmani kaisa bini boys kaya ku bini 10 bosor kanang bata man ka korok salai ja. Sinai mene. emni ke bo blog bai khobjan mane Bolok ka telamra jonal ke duski o thaini pungtamo wak simang nin chereng bungke NS Deborma nin bu mungke Sumen Deborma. nin ke Syukuran Deborma. nge tabuk no je sarkaro tam kok kojana muso lokorong no Mane sorok nang tang kan musung ani serenyo mane bata tada rok mangkai jago cer sukul porna rok yakung rok mangkai cap apa sanata borno kayak kurang nang sorok nang sanu ang ani serenyo bata nang tu sukul di sukul piri pon mane nang tu apa kesata parane emne chairman member rok hinjana sarkar nin cherani phaili na pika Phainya pano biko kuno simuya bala putro bucang layo borok tapi jorti kuno simaya putro sim bucang layo am hacha emle montri nini
EM CM rok phaijak da abrok da phayo borok nole tam kok kwchal masu borok no mang ngkon an chere nyo guinan phanya thian ning thoni katarta an chere yang mai rong lang borok no nai phai ni katarta NS nin babu ni bumung khai ma daman ha somen nang poda pori pori bo bokla sa pori nin yakung sa ta sa saya nang bodiki himsa mong hasam kusu ayang ti thanga nin nok bobo sa oh sakane nang takbar thanai yang khaibar thana phaimane private purdane